Tabacakacaka ni itabagone, noda matanitu. Sa sureti me dou sa gole mai, otioti tiko na item qo ena bogi nikua. Vakau tale tu ga ni na vakanuinui vinaka ki vua na minisita ni tabagone, vanua cava o ni sema tiko mai kina na siga ni tucake tale. Sa ra sa vakau tu ga ni nodra vakanuinui vinaka na itabagone wasewase Lautoka, vaka kina na italatala qase ena vuvale kece. Loma ni wasewase ni na kalougata, cagi tabu, cagi donu tiko na veiqaravi ena loma ni ministry. Vaka kina vei kemudou na ivakalesilesi Lautoka, na vakalevu na veiqaravi levu era sa qaravi tiko kina na itabagone. Joti. I vei o Mosese o Yadi? Ta. O rau se yali tu ga. O rau kaya ga me rau yadra vakamataka lailai. O rau tukuna me rau laki lotu. Sa lai yakavi tale qo. O rau se bera ga mai. Na cava nomu rai kaya ta? Na cava mada na tukuna vei rau? Sa lai lotu tale qo na karoba, o rau se bera ga mai vale. Dua na nomudrau vosa, kemudrau na itubutubu. Baleta na ka kece ga yaco tu loma ni vale qo. Sasamaki, vasaqa, cabuka, au vakayacora kece tu ya ta. Na cava nomu rai? O rau qo ta, raici rau, o rau sa lako tu mai qo. Raica, rau sa sega ni vakamuria tiko ga na ka tukuni tiko vei rau, rau sa kauta tiko ga na nodrau lewa, sa vinaka, sa cemuri rau yani. Ke sega, dou lako tiko ga yani vakaveitamani. Rau bula ta. Na bula. Yadi, Yadi, Mosese, na lotu ni cava tale drau se lai caka tiko? Drau lako tu, drau sa guilecava tu na vale, drau sa guilecavi Joti, na veiqaravi levu e caka tu. Na oti sara qo, drau lako sara na rumu, drau tawana nomudrau iyaya, drau vagala tani sara loma ni vale qo. Au sega tale ni via raica tale na matamudrau loma ni vale qo. Drau lako tani sara, ka rau sega sara ni via kilai kemudrau ena gauna qo. Isa taciqu, vakacavi kedaru. Sa cemuri kedaru tu mai ni daru tubutubu turaga. Tinadaru sa cemuri kedaru tu mai. Sa na cava beka o kedaru? Taciqu, se mani vakacava sara na dredre kedaru sotava, mani vakacava na ulunivanua daru cabeta, daru hold on taka tu ga na vosa ni Kalou. Vaqo na nona vosa, e biuti kedaru na tamadaru, tinadaru. Ko na laveti kedaru. Hold on tu ga taciqu, ko vakadua ni yalolailai. People said I'd never make it. I'd never see it through. But they don't know what keeps me going. I guess they never Eda vakavinavinaka ni solo tiko qo na radini kavetani vakacegu ni noda lewe yavitu, Miss Jerry Tuwai. Mai tomani keda tiko na keba levu ni wasewase Lautoka ena yakavi nikua. Came along, turned my tears into laughter. You gave me a brand new song. I'm still holding on. Lord, I'll never let you go. You gave me a smile. You touched my heart, you touched my soul. And the bridges that's behind me, Lord, I burn them to the ground. I'm still holding on. You're the best thing I ever found. Oh, voted likely not to prosper, was left hanging on my head. You'll never count for nothing. That's what most people say. I've been known to be unsettled. I never stayed around too long. But you're the treasure I was searching for. And Lord, I'm still holding on. I'm still holding on. Lord, I'll never let you go. You gave me a smile. You touched my heart, you touched my soul. And the bridges that's behind me, Lord, I burn them to the ground. I'm still holding on. You're the best thing I ever found. Oh, and the bridges that's behind me, Lord, I burn them to the ground. I'm still holding on. You're the best thing I ever found. Lord, I'm still holding on. You're the best thing I ever found. Da vakavinavinaka na noda parokaramu na yakavi nikua. Ena dua na nodratou sere na masu ga. Sere keitou kauta mai na valeniveivesu mai na Borough Prison, mai na minimum. A ra laga tiko na kaivesu mai kea. Qai mani kauta mai o Tiko. Qai mai biuta vakavinaka na qaqana, vaka music taka. Me laga mada vei keda nikua. Na Bula Biliraki. Votai na sere qo vei kemudou kece na youths, dou sa qaravi tiko nikua. Sa bera tiko ni release na sere qo. Nona sere kece e laga tiko na yakavi nikua. Koya qo sa bera tiko ni release na sere Bula Biliraki. Nona tukuna tiko e dua na cauravou, nona biliraki mai vale ki na ka e vakasaqara me rawa ni bula kina ka tini sara ki na bai vatu. Ia, Jisu ga qai lomani koya, qai tuberi koya cake tale. Nomudou sere me votai tiko vei kemudou. Bula biliraki, au vakila ni vakatikitikitaki loma ni noqu vale ga, ka tubauca curuma meu vaqara na vakacegu era vakila. Au curu vale voli meu tara ka mamau. Au buli veiwekani me ra lomani au, era sega sega niu lomani. Jisu ga qai lomani au, sa i Jisu ga mai mate ena kau. Jisu ga qai karoni au, sa i Jisu na wekaqu dina. Veilawalawa au curuma, sa qarai na bula. Bai simede meu vesuki, sau ni bula au qara. Au lomabibi, bula rui ga lili. Meu tagi vei cei, isa meu bau vuke. Nui bula dredre au sotava tu eke, yali ko takeina, au tagi tu ga, sega noqu digidigi, dua ga na inuinui. Au cuva meu masu, meu vakacegu. Jisu ga qai lomani au, sa i Jisu ga mai mate ena kau. Jisu ga qai karoni au, sa i Jisu na wekaqu dina. Noqu bula vou Jisu, kaseti dau vakalewa. Niu veisau meu vinaka, qai butuki sobu ga na noqu veitovo ca. Era katona voli ga, Jisu ni vakacegu, era sega ni kila. Jisu ni noqu bula vakacegu, semati vakacokotaki, vuvale lomani, tarai maca na mavoa ni yaloqu. Noqu gauna lialia e sa vosota oti tu. Jisu ga qai lomani au, sa i Jisu ga mai mate ena kau. Jisu ga qai karoni au, sa i Jisu na wekaqu dina. Tabagone, ke ra sa mani dusi iko, sa vakila mai na nomu bula na galili, e dua tiko nomu inuinui, ena sa goleva tiko mai, my Jesus is enough. Sa kerei tiko me dua na vosa ena gauna oqo. Kerei ke sa vakarau tiko na vosa. Vinaka, sa na toso ga na noda program. Sa da tu cake, sa da tu cake. Tu cake kece na lewe, tu cake, da tu cake. Tu cake. Dolava tiko na yalomu. Dolava tiko na yalomu. Sega tale ni dua na ka e tautauvata kei na vosa ni Kalou. Vakarau rogoca na vosa ni Kalou ena bogi nikua. Taura na gauna oqo mo vagolea na yalomu vua na Kalou. Haleluya, haleluya. Dolava na yalomu. Vakanananu vua na Kalou. Sureta na nona vosa. Vakatara na qasenivuli levu na Yalo Tabu. Me vosa vei koya ena yakavi edaidai. Vakila na draki vakalomalagi. Draki vakalomalagi vakalou. Sa tara na nomu bula ena yakavi edaidai. Sega tale ni dua na ka e uasivi cake ena vosa ni Kalou. E vakatavulici iko na qasenivuli levu. Keimami sa tu wawa ena iotioti ni porokaramu oqo. Keimami rogo vosa ni Kalou ena mua ni macawa. Ni vosa na Kalou, ni vosa mai. Keimami masu ena yaca i Jisu ka iVakabula. Amen. My Jesus is enough. Sa rauti au ga vakavinaka na noqu Jisu. Rauti au ga. Lesoni Joni 20:11 ki na 18. Joni 20:11, 18. Nona sa lako vakamataka o Meri, sa yaco yani na ibulubulu. Lai sotava kina o koya ni sa lala na ibulubulu, sa tucake tale. Sa qai cici mai, tukuna vei rau na tisaipeli, Pita vata kei Joni, rau cici ki na ibulubulu. Rau lai raica sa dina na ka e tukuna o Meri. Sa qai mai tagi tu yani na marama oqo. Tagi tu e tautuba ni bulubulu, me toka sa raica. Nona tagi tiko o koya. Loma ni nona tagi ya, rogoca na itabagone, qai basika mai na nona Jisu. Koya nanuma o koya ni sa yali. Nanuma o koya ni sa dua e kauta na yagona. Ka ni kurabui, sa tu o Jisu me qai kaci sara ga mai, Meri. Qai veisau vakadua. Veisau na rarawa, na tagi, ki na reki, kei na marau. Ni ko vakatara na loma ni mua ni macawa oqo, Jisu oqo me yaco mai ki na nomu tagi, nomu yaluma, nomu rarawa. Ni ko na lesu i ke, o na lesu ena dua na cauravou, goneyalewa vou, buli vou sara ga nikua. Sa tu vata kei Karisito e dua na tamata, sa buli vou. Sa lako tani na ka makawa, sa yaco me vou na ka kece ga. O na sega ni lesuva tale na vanua o a tekivu mai kina. Dou na neimami itokani, sa qaravi tiko na ia tabana ni youth na gauna oqo. Ni sa na tovolea sara ga mo ni lakova e dua na vanua vou. Ni vakatarai Jisu, o koya na veisautaka vakadua na ka eda sotava. Tiki ni Vola Tabu eda goleva tiko mai na Kolosa wase 2 tikina 10. Sa taucoko kina na nomuni bula ni ko ni sa tu vata kaya. Sa uasivi na kaukauwa kece ga kei na veiyalo dauveiliutaki kece ga na Karisito. And in Christ you have been brought to fullness. He's the head over every power and authority. Kaukauwa kece ni vuravura oqo, you name it, is the head over every power and authority. My Jesus is enough. Ni na itabagone, Jisu sa tu cake oqo. Au kaya tiko na mataka lailai, ko e veisautaka the point of history. Veisautaka vakadua ena vuravura oqo. In the risen Christ, we have all we need. All that you need is in that risen Christ. Your comfort, your purpose, your prosperity, your wealth, your health, your peace, your abundance, your fullness, your enough is all in that risen Christ. Sa tiko kece vei Karisito. You just come and receive him as your Savior. You open your heart. He's knocking at the door of your heart. You just open your heart. Say amen. Just open your heart. Just receive Jesus. Ka kece, ni ko na biubiu i ke, you become a new being, a new person. Ni ko sa biubiu i ke. Sa da vakarau veitalatala. Ko na Karisito oqo, ko sa rauti keda vakavinaka. Ko e baleta na noda bula kece ga. Even when we are about to say goodbye, saying farewell is not easy, but for believers, even our goodbyes are shaped by the power of the resurrection. Ni da veitalatala i ke, eda vakila na kena mosi. Rogoca tiko na italanoa na yabaki sa oti, na kena mosimosi na veitalatala. E dau dina, e dau yaco na kebo ya. Ia, e dua na ka, na ka ena kauti keda, ka na vakaukauwataki keda, ka na biligi keda yani, the power of resurrection. Na kaukauwa ni tucake tale mai na mate. Koya oqo ena qai kauti keda, ena biligi keda, ena buli keda, ena veisautaki keda, ka na kauta mai na veika vivinaka vei iko ena veisiga ni mataka. That power, the power, the power of resurrection. Ena kauta mai o koya. That's what all we need. Ka kece, ka kece o vinakata. Na tucake tale i Jisu, sega wale ga ni vakadruka na mate, ia sa vakadinadinataka ga ni o koya sa rauti keda vakavinaka. Jesus proved that he is enough for every season of life. Draki cava ga o donumaka, Jesus is enough. O Meri, nona rarawa, nona tu e tautuba ni sa yali nona Turaga. Ia au via biuta vei kemuni ena yakavi nikua na ka sa qai yacovi Meri. Sa vinakata meda talaci keda kina, meu talaci kemuni kina na draki, all situations, all circumstances you may face, your Jesus is enough. Tukuna ga vei koya e yasamu, Our Jesus is enough. Rauti kedaru vinaka na Jisu qo. Matai ga, rauti iko ga na nomu Jisu ena ituvaki ni bula cava ga ko sotava. Tagi vakalevu o Meri, sa yali nona inuinui. Loma ni gauna ni nona tagi sara tiko ga ya, sega ni kila o koya ni sa voleka mai ko Jisu. Vaka e yali. So na gauna o na rawa ni vakila sa vaka e yali vei au na noqu Jisu. Na wekaqu, kua vakadua ni yaco e kea nomu vakanananu. Sega ni dau yali o koya. Imanueli, na Kalou sa tiko vata kei keda. Emeni. O koya na tiko vata kei iko ena kavoro, kamusu, galili ni bula. He's there to support you. Sa tiko i kea o koya me totaki iko, tabagone. Tagi vakalevu tu o koya. Kila na cava noda Kalou? Same 34, tikina 18. Sa voleka ko Jiova vei ira sa ra musu na yalodra, ka sa vakabulai ira sa dasila na lomadra. Kemudou na neimami itokani, ni rogoca sara vakavinaka. Nomu tu ena streets, kila na cava? Kua ni nanuma ni ko tiko duadua. Your God is with you. Nomu Turaga. Sa voleka ko koya vei ira sa ra musu, tagi, kavoro, galili, biliraki, bikai. God is there with you all the time and always. Sa tiko kina na Turaga. Na wekaqu, noda Kalou sa Kalou vinaka. Na kaukauwa ni tucake tale mai na mate, a? Same 34:18. Karua ni Korinica wase 12, tikina e 9. Sa kaya vei au ko koya, sa rauti iko ga na noqu loloma. Iperiu 3:13:5. Au na sega sara ni biuti iko se vakalaivi iko. My love is sufficient for you. Sa levu, sa levu. Noqu loloma vei iko sa rauti iko vakavinaka. Cava na ka o donumaka? Nomu tu galili ena veigauna. Nomu sa biliraki, tukuna tiko mai o Jisu. Tabagone, cauravou, goneyalewa, lautoka, noqu loloma e rauti iko vakavinaka. Ke sa biliraki iko, sa sega ni o vakila na loloma mai dua tale vanua. Na loloma i Jisu e levu cake, e vinakata me maroroi iko ena yakavi edaidai. Na loloma nei Jisu. My love is sufficient for you. Rogoca mada na vosa vinaka ni Turaga ya. Ya vosa e tau vei Paula. My love is sufficient for you. Au na sega sara ni biuti iko se vakalaivi iko. Tabagone, ni o ni sa na vakarau lako, mo nanuma, nomu sa mai sota kei Jisu i ke. He'll never leave you or forsake you. He'll never. Rawa ni biuti iko nomu boyfriend. Kemuni na goneyalewa, tukuna vei koya tiko yasamu, rawa ni biuti iko nomu boyfriend. Cauravou, tukuna vei koya, rawa ni biuti iko nomu girlfriend. Ni ko tagi o sa kavoro, sa qai sega tale ni dua e rawa ni vukei iko. Sega ni rawa tale ni dua e mai vakaceguya na tagi ya. That broken heart, sega. Unless you go to Jesus. Koya na qai sereki iko mai nomu kavoro ya. Wekaqu. Io, Jisu tukuna, I'll never leave you or forsake you. Au na sega, au na sega, au na sega. Vakasausau mada vei Jisu ena yakavi nikua. Baleta o koya na sega ni laivi iko, ni ko sa tu vata iko i ke, sa vakarau lako. Waiyavi, Lautoka, kemudou i Natoka Waqa. Veitale, Natabua, ni na lako yani qo, ni rogoca, nomuni Jisu ena tiko vata kei kemuni. Just receive him tonight. Ciqomi koya, vakabauti koya ena yakavi nikua. He'll be with you always. Ya na kena matai, kena karua. Rauti au ga noqu Jisu baleta ni kilai au vakavinaka. Kilai iko vakavinaka, kilai iko, kilai au. Sa galili tu o Meri nona tagi, qai vaka mai qo o Jisu. Meri. Wow. Rogoci au, e kilai iko tu kei na yacamu o Jisu. Tukuna tale vei koya, e kila na yacamu o Jisu. Kemudou na mataveitokani e Lautoka, so vei kemudou qori e sega ni kilai kemudou na mataveitokani e Natoka Waqa, e sega ni kila na yacamu. Drau sota tu, e sega ni kila na yacamu. Ia rogoca, ni sega ni kila na yacamu o nomu itokani ya, o Jisu e kila tiko mai na yacamu. Emeni. Kila na yacamu, qai kila na yalomu. Ke sa yacova o koya me kila na yacamu, kila na yalomu, yakavi nikua, cava tale o lomaleqa kina? Sa kaya vua o Jisu ena Joni 20 tikina 16. Sa kaya vua o Jisu, Meri. A kaci sara tu ga mai o Jisu. O, sa rui totoka. Ni kaci o Jisu, yali na rarawa, basika na reki, sa veisau na butobuto kei na rarama, sa basika mai na taucoko ni bula, sa yali na bula galili, ni tu duadua tu e tautuba. Dua beka i ke sa tagi voli ga, sa tu duadua tu voli ga i tuba. Kemudou neimami itokani, dou qarava tiko na tabana ni youth. Rairai o sa tu duadua voli ga. Sa vakasaqara eso tale na ka, drugs, all entertainments, to satisfy your need, to satisfy your hunger. The answer is Jesus is enough for you. Loma ni galili ya, kilai iko vakavinaka o Jisu. Nomu tagi ya, kilai iko vakavinaka o Jisu. Nomu tiko e loma ni rumu, duadua tiko kei na nomu mobile, kila vinaka o Jisu. Na apps o lako kina, kila vinaka o Jisu. Oh, I'm talking to somebody. Hallelujah. Nomu apps o lako kina, drau sarasara vata tiko kei Jisu. Qarauna ga na apps o lako kina. Emeni. Qarauna apps cava? Apps cava? Io. Kua ni o lako kina. Kua ni o lako kina. Kua ni o lako kina. Kila e veisau na ka kece. Na lala ni taga e tawa. Lala ni nomu taga e tawa. Paosi e levu, sinai. Sa tu o Jisu. Baleta e nona na ka kece ga. E lewa tu na ka kece ga. Tarogi iko mada, o iko vinakata me dua nomu paosi, me dua nomu bank account, mo lai veisaumi tu mai na ATM, dua nomu card. O iko vinakata, tukuna vei koya, nomu tatadra nikua ni o ko lako vei Jisu, o na sotava ni mataka. O na sotava nomu tatadra. O vinakata ya? Ke o vinakata, come to Jesus. Sete papa, sinai, vuabale, your overflow, your multiply, it's all there. Your fullness, your abundance is all there in Jesus, that risen Christ, Lord Jesus is there. Tu kece kea na nomu veika kece ga. Baleta na cava? O koya ni gauna sa lako mai kina sa kilai iko, koya na kaciva na yacamu. Sete papa na bula. Talei na veika kece eda na rawata. Keirau veitalanoa tiko ga kei na italatala na Toka Waqa e nanoa. Keirau yabaki vata, keirau tekivu vata, keirau lako vata sara ga mai na vuli talatala. Au sa tukuna vaka, bu, a mai toa vinaka toa io. Tamata dau aba uto mai Davuilevu. Ana uto. Mai Davuilevu na kana rourou, kana uto. Bala, chop suey sa tu qo e dela ni tepeli. Raica mada. Mai toka vinaka toka. Sa veisau. Sa veisau na bula. Rawa ni veisautaka na nomu bula o Jisu Karisito. Emeni? Rawa ni veisautaka. You just come to Jesus. You give your life to Jesus. Koya ga ya, koya ga ya na ka e vunautaki na macawa oqo. Rawa ni veisautaka vakadua o koya. Ni gauna sa kacivi iko kina, rogoca, baleta na domo ni veikacivi vinaka e tiko kina. Tukuna na Aisea 43:1. Kakua ni rere, niu sa voli iko. Au a kacivi iko ena yacamu, ko sa noqu. Meri, dua beka e tiko ke yacana o Jone, Jeke, Marika, tukuna na Kalou, au kacivi iko ena yacaqu, ko sa noqu, you are mine. Kila na cava? Keda qo, keda qo, ni o sa lako vua na Turaga, o iko nona na Kalou. Sa nei Jiova ko vuravura kei na ka kece ga. Ni da sa nona na Kalou, na Kalou e tu vakarau me solia vei keda na veika kece ga eda vinakata ena vuravura oqo, baleta ni da sa luvena. Kerekere vei nomu ta. Nomu ta o koya e lewa na ka kece ga e tu oqo. Nomu Kalou o Jiova. Tukuna o koya, kakua ni rere, niu sa voli iko. Au kacivi iko ena yacamu, ko sa noqu. Joni 10:3. Sa kacivi ira na nona sipi ena yacadra, ko koya ka tuberi ira ki tautuba. Kaciva na sipi ena yacamu. Kaciva sara ga qai tuberi keda ena veigauna kece ga. Ya na kena ikarua. Rauti keda o Jisu, baleta e kilai keda vakavinaka, kila na yaloda, kila na lomada, kila na noda tagi, kila na noda gagadre, kila na inaki ni lomada, koya kila. Sa rauti iko vakavinaka o Jisu. Kena ikatolu. Kena iotioti tale ga. Rauti ga o Jisu baleta nomu uasivi ni mataka. Sa vakarau toso oqo. Sa vakarau biubiu na keba oqo. Sa na wawa toka mai vale. Cava ena kaukauwa mai ena ilakolako oqo? Expectation mai vale, it's very high. Very high. Kena ibalebale, Sinamaki na bula o a kauta mai vale, ko dau kilai kina. Vakaduludre, butu, talaidredre, veisau vosa, koya kece ya sa cegu. Sa na cegu. Sega tale ga ni o lewa, sega ni o saga. O Jisu ga e veisautaka na ka kece ya. Emeni. Emeni. Tukuna vei koya e yasamu, sa rauta sara ga na bula makawa, bula ni talaidredre, sega na lotu, sega na masu, sega na wili Vola Tabu. Sa da bese mai ni lako kina veisoqoni vakayalo. Veisau, veisau, veisau. Because the expectation out there from your dad and your mom, it's very high. Era via raica sara mai e cava na yaga ni keba qo. Go and prove that Jesus is enough for you. Lako i tuba. Kauta na itukutuku. Lai wasea. Lai tukuna ni Jisu sa rauti iko vinaka. Nomu uasivi ni mataka. Keda tamata dravudravua. Eda tamata vakaloloma. Sega na ka e tu vei keda. Ia na vu ga i Jisu, ko e rawa ni veilaveti kei na dua tale na ivakatagedegede. Rawa ni veilaveti na Kalou. Rawa ni veilaveti. E basuka na bai. O koya e rawa ni cakava na cavuisausau. Na breakthrough ni bula e tu ga vei Jisu. O koya e rawa ni cakava vei iko ena yakavi nikua. Veisautaka vakadua. Tukuna o Jisu ena Joni 10:10, sega ni lako wale mai na daubutako me butako, ravuravu, vakarusa. Ia o yau, mai na butako, ravuravu, vakarusa ya, o yau lako mai o yau me rawa na bula, me rawa vakalevu. Kena ibalebale o koya e counter-taka na butako, ravuravu, veivakarusai ni tevoro oqo, koya ena via solia tiko mai vei iko na bula e rawa vakalevu. I have come so that you may have life, and life in abundance, in its totality, in its fullness, the life in abundance. Na bula e taucoko, na bula e sinai, na bula overflow, na bula multiply. E tu kece ga vei Jisu, the risen Lord, he's got everything for you. Koya na Jisu Karisito oqo. Tukuna o koya ena Joni 20:17, ia mo lako vei ira na wekaqu, lai tukuna, lai tukuna, lai tukuna, ka kaya vei ira, au sa lako cake vei Tamaqu, ka Tamamudou tale ga. Vua na noqu Kalou, nomudou Kalou. Eda marau ni soli vei keda na kai matanitu tani me noda Kalou o Jiova, me sa Tamada tale ga. Vakasausau mada i kea me raica o lomalagi ni da sa marautaka na itukutuku oqo ena Siga ni Mate. Koya e noda Kalou, e noda Turaga, o koya na noda Kalou levu oqo. Au sa lako vei Tamaqu ka Tamamudou. Noqu Kalou, nomudou Kalou. Sa noda Kalou o Jiova, da maroroya, da vakadeitaki keda, da veisau. Ke ra sa veisau rawa o ira na daumateni, kila o kedatou tiko ga i ke. Mai talanoa vei au o talatala qase ni tasiri tiko kina mataka lailai. Tukuna o koya ni rogoca sara nodra veivosaki o ira on, o ira matanitu ni gaunisala oqo. Era sa veitalanoa tiko. Remember what Talatala Koroi said. Ha? Ai, era kila tale tu ga na mateni eso na ka oqo. Ha? Out there in the street. Era talanoataka tiko na ka e lako tiko i ke. O iko sa tiko oqo. Koya e vinakata me cakava e dua na cakacaka veivakurabuitaki vei iko. O iko ga. O iko ga. Ko tale sogota na kena matanikatuba. Ko tale sogota. Ko sa vinakata me solia vei iko. Jesus gives us all that we need to keep us moving forward. Sa vakarau tu o koya me solia vei keda. Jisu ga ka sotavi Meri na siga oya. Koya tale ga au vunautaka tiko oqo. Sa bula ka tiko oqo, baleta o koya e tucake tale mai na mate. He's here. He's here. My Jesus is enough. When you are hurting, he's enough. When you feel lonely, he's enough. When you are broken, he's enough. When you face poverty, he's enough. When you face sickness, he's enough. When you face the future, he's enough. Because he lives, you can face tomorrow. Io, kila tiko dua na sere ya? Because he lives, you can face tomorrow. Go. Face the world with the power of resurrection, because my Jesus is enough. Kemuni saka na Kalou, vinaka vakalevu na iotioti ni tukutuku. Sa rauti keimami vakavinaka o kemuni. Vinaka vakalevu. Nodra sa talaci na gone oqo na nomuni vosa bula ena yakavi edaidai. Gadrevi kemuni ni vosa tiko ga. Tara na yalodra ena yakavi edaidai. Masu ena yaca i Jisu ka iVakabula. Sa dua mada ga na sere vei iratou na masu ga. Tu cake ga ena vanua tiko kina, da sa oso sara ga. Vanua o tu cake kina qori, tu cake, laga tiko na sere qo vakamalua. Tovolea, ke o a lomalomarua tiko mai, ke o vinakata me veisautaki your situation, to change your situation, go back home, become a new person. Just rise. Open your heart to Jesus. Ni ko oca, se o bikai, lako mai vei Jisu. Tu cake ga ena vanua tiko kina. Keda na dabe tiko mai muri. Ni ko vesu se bikai tu ena ca. Tu cake, tu cake, dua na gauna vinaka qo. Sa kaci. Tu cake tabagone. Na vakalevu. Rai vei Jisu. Rai vei Jisu ko na dina. Rai ki vua. Dolava na loma vei Jisu. Yes. My brothers and sisters, he's waiting for you. He's waiting for you. You come with a humble heart. With a humble heart, you come to Jesus. Yes. Yali. Yali na rarawa, na galili, na vutugu. To all of you are tuning in tonight, we invite you to come to Jesus. Wherever you are listening, wherever around the globe you confess your sins, open your heart. Commit your life to Jesus. Solia nomu bula vei Jisu. Vakavinavinaka vei ira sa lako mai. Vanua tu kina qori. O via lako cake mai, o galala. Come forward. Come forward. Come forward. Take a step forward. Oh, yes, Lord. Yes. Jesus Christ can change your situation, your attitude, your character, to become a new person, a new being with Christ Jesus, the risen Lord. The only thing you have to do, just confess your sins to Jesus. Ask for your forgiveness. He will forgive you from all your sins. He's your healer. He's your savior. He's your redeemer. He's your deliverer. You open your heart to Jesus. Hallelujah. Masu vata kei au. Turaga Jisu, au sa soli au vei kemuni. Ni tauri au meu sa nomuni. Au sa dolava na yaloqu vei kemuni ka ciqomi kemuni. Mo ni sa mai noqu Turaga, noqu Kalou, noqu iVakabula. Ni vosoti au niu sa tamata ivalavala ca. Ni vakasavasavataki au ena nomuni dra. Au sa vakabauta niu sa buli vou, kau sa tamata vou. Au sa rawata na bula, na bula e rawa vakalevu, na bula tawamudu. Emeni. Kemuni sa na Kalou, yalo era tu oqo ni kila vakavinaka. Ni kacivi ira ena yacamuni, ena yacadra. Ni sa voli ira, era sa nomuni. Ni sa neimami Kalou, ni sa Tamai keimami ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu na veiciqomi, ni oni sa Kalou savasava, keimami tamata ivalavala ca. Vinaka vakalevu ni na vakasavasavataki nodra bula ena drodro na dra i Jisu. E cake oqo me yaco sara ki ra vei ira kece ena yakavi nikua ena vakilai ni ra sereki, ra galala mai buredaladra, qeteqete yavadra. Drodrova nomuni dra, na ua, na viciko, na sui, na isema, na sui. Drodrova kece na dra i Jisu me sa vakasavasavataki na bula, me ra lesu i ke ra sa lesu e dua na tamata vou. Na bukawaqa ni Kalou, na Yalo Tabu ena vakama na ivurevure kece ni valavala ca e duidui lomadra. Me vakarusa vakadua nikua. Qai lako, sa lako ena kaukauwa vou ni Yalomuni na Yalo Tabu. Kalou cecere, na veigauna vinaka ni a vakarautaka tu me nodra, vakavinavinaka ni oni sa na dolava na kena matanikatuba. Nodra tatadra, nodra raivotu, era sa na sotavi mai vei kemuni. Ni nodra Kalou, sotavi ira ena gauna ni nodra gagadre. Vukei ira ena gauna ni nodra leqa. Vakabulai ira ena gauna ni nodra tauvimate. Gauna ni bikai, yaluma, rarawa, tagi, mosi, mo ni sa nodra ivakavakacegu. Jiova Salom. Jiova Sama, ni tiko ga vata kei ira oqo kei na veisiga ni mataka. Jiova Jaire, e dau veivakarautaki, ni vakarautaka vei ira na ka e tu e donu me nodra ena nodra ilakolako oqo. Kemuni o Jiova Rofi, ni vakatawai ira siga kei na bogi. Jiova Rafa, na Kalou dau veivakabulai, ni vakabulai ira na Kalou mai na veitauvimate kece ga, veika dredre kece ga vakayalo, mo ni sa nodra iVakabula. To be our Savior, our Redeemer, our Healer. Lord, please anoint them with the power of the Holy Spirit tonight, so that they may go back in peace, prosperity, health, and all their comfort. Please, Lord, bestow on them tonight. Keimami sa ciqoma ena vakabauta nomuni veibuli vou na Kalou. Tou na itokani mai lewe tu ni keba oqo. Turaga, me ra vakadeitaki ira tale ni ra sa sega ni tu galili oqo, ni sa tiko vata kei ira. Masu ni ra sa na lesu, raici kemuni, era sa na lako ena dua na vanua vou. Ka kece sa vakarautaki tiko na ministry ena tatadoladola na Kalou. Sa cudruva na veika e via vakalatilati, o ira na dauvosa, o ira kece era saga tiko me ra vakacacana na toso oqo. Masulaka na minista, masulaki ira na veiqaravi. Ratou kece era veiqaravi voli ena mua i ra, ena mua ni macawa oqo. Au masulaka nodra bula me ra qaqa ena itoso vou sa toso kina na ministry na gauna oqo. Me ra sereki, me ra galala o ira na neimami itokani. O Turaga, vinaka vakalevu na yakavi nikua, mo ni rokovi ka dokai kina. Masu ena yaca i Jisu ka iVakabula. Emeni, emeni. Lululu, lululu, lululu vua nomu itokani. Yakavi nikua, lululu. Bless taki koya, bless taki koya. Sa vinaka. Io, io. Vinaka. Kemuni kece sara, ni solia nomuni bula vei Jisu, se o ni vakavouya nomuni bula, ni sema vei ira nomuni qase, na ivakatawa, na qase ni valenilotu. Ni lai lotu sara vakavinaka. Ni lai lotu tiko, ni lai lotu, ni lai lotu. Ni lai masumasu, ni lai lolo, ni da wili Vola Tabu. Sa donu? Tou sa cava i kea na yakavi nikua, a mai cava neitou veiqaravi, na masu ga ratou na vuvale ena yakavi nikua. E sa wawa tiko qo na turaga levu na tabacakacaka o Waiyavi ena yakavi nikua, me dua na nodra vosa vei vakacavara na nona itukutuku o Osea. Qai kaya ko koya, ko cei na vuku e vakasamataka rawa na veika oqo? Se na yalomatua me kila rawa na veika oqo? Ni sa dodonu na sala i Jiova, e ko ira ga era sa yalododonu era sa muria, ko ira era sa talaidredre era sa bale ga kina. Io saka. Ena vuku saka ni wasewase o Lautoka, au sa mai duri saka ena siga nikua meu mai tauca na neimami vosa ni vakavinavinaka ki vei kemuni. Ni vosota na gauna keimami mai taura oqo, keimami gadreva me keimami bau tauca e dua na neimami vosa ni vakavinavinaka ena cakacaka levu ni vakayacora tu ena macawa ni vakacagicagi oqo kei vei ira na luvei keimami. Au sa mai duri ena vukudra na italatala qase ena vuku ni veitacini vakaitalatala na loma ni tabacakacaka kei na kena ivavakoso raraba na loma ni wasewase ko Lautoka. Keimami sa vakavinavinakataka vakalevu na nomuni vakaogai kemuni na cakacaka yaga ni vakatubu lotu kei na vakatubu yalo kei vei ira na luvei keimami. Yabaki sa oti kemuni a tiko tale ga i ke na vanua vata ga oqo. Ia keimami marau ni kemuni a ciqoma na ivola kerekere ena loma saka ni wasewase. Ena neimami kerekere ena yabaki oqo mo ni tiko tale, ka keimami marautaka na nomuni tiko tale ena macawa oqo. Keimami vakavinavinaka kina vakalevu. Levu na veika e mai vakadodonutaki vei ira na luvei keimami. So na veika e buawa tu na veika e nodra ilakolako ena veisiga, e mai vakararamataki ki vei ira. Era mai dusi salataki ena veika me ra muria ena ilakolako oqo. Isa, keimami sa vakavinavinaka turaga talatala, malo vakalevu sara munu gauna. Vinaka vakalevu munu tiko, ni vosota kevaka ka sega soti ni taucoko a veiqaravi ena nomuni tiko voli, keimami sa marau ga ka vakacegu ena nomuni tiko voli vata kei keimami ena macawa ni vakacagicagi oqo. Keimami sa via sogota na neimami vosa ni vakavinavinaka vei kemuni ena veika e kaya tiko na iVola Tabu ena Roma na kena wase e 10. Ko ira vakadua era sa masuta na yaca i Jiova era na bula. Ia era na masu vakaevei kevaka era sa sega ni vakabauta? Era na vakabauta vakaevei kevaka sa sega ni dua e tukuna? Era na tukuna vakaevei ke sa sega ni dua e rogoca? Era na rogoca vakaevei ke sa sega ni dua e talai? Ni sa volai, sa lagilagi sara na yava sa kauta na itukutuku vinaka ni veika vinaka. Sa masu ni wasewase mo ni kalougata. Sa masu ni wasewase ni na tubu tiko ga na tabana ni veivakalotutaki, ka levu na yalo era na lesu yani ki vua na Kalou ena nomuni veivakarautaki, na liuliu ni veivakalotutaki. Sa neimami vakanuinui vinaka tale tu ga ena ilakolako yani kei na Duruvesi, na vanua vakaturaga ko Ono. Era sa waraka tu mai na ilakolako vakaturaga ena yaco tiko yani me lai qaravi yani kina na nodra bose vakayabaki. Ni mani tiko kina, o mai tu cake ena vuku ni wasewase me dua na vosa ni vakavinavinaka ki vei na vuvale ni veivakalotutaki, Masu Ga Ministry ena siga nikua, sa vakasaka tiko ya kena ilevu. Sa cavuti tu na vakavinavinaka ena loma saka ni matanitu. Kevaka era vakarorogo saka tu mai na minisita ni tabagone ena biau livaliva na siga nikua, keimami sa vakavinavinaka tu yani vei kemuni. Vinaka vakalevu na nomuni digitaka na itavata oqo ena vuku ni nomuni mai tiko kina na nodra vakarautaki o ira na luveda ena siga nikua. Keimami marau tiko, keimami marautaki kemuni tiko na turaga na minisita ni tabana ni vuli. Keimami raica tiko na nomuni sa tosoya tiko yani na bula vakayalo kei na kacivaki tiko ena yaca i Jisu kei na bose lawa. Keimami vakavinavinakataki kemuni tiko kina ena siga nikua. E dua na toso levu a sa yaco ki vei ira na luveda era sa tiko na siga nikua, era kau mai na tabana ni tabagone. Keimami sa vakavinavinaka kina ki vei kemuni ni vakayagataki na ivatavata oqo, dua na ivatavata e vakarawarawataki kina na nodra veisau kei na nodra kilai Jisu ira na luveda era sa tiko ena siga nikua. Vinaka vakalevu vei kemudou na tabana ni youth, Ministry of Youth, dou tiko na mataka ni siga nikua, kayavi ni siga nikua ni vosoti au. Keimami sa gusu tiko ni wasewase, neimami vakavinavinakataki kemuni taucoko ena kena vakarawarawataki mai o ira na tacidra, o ira na lewe ni neimami ivavakoso era sa tiko i ke ena siga nikua, ena vuku ni vuli vanasiga eda sa qarava oti ena vica na siga oqo. Kei vei keda na itokani, kei vei kemuni na itokani, kemuni sa tiko na siga nikua, keimami sa vakanuinui tu na veikilai sa bucini rawa, bucini rawa ena va na siga oqo, ena sega ni oti rawa. Kei vei ira na itokani, kemuni sa veikilai tiko oqori, kei vei ira na iwasewase ko Lautoka, ni sota i tauni se vanua cava ni sota kina, yalovinaka, ni kakua ni galu, ni veitalanoa, ni veitalanoa me vakatetei tiko yani na nomuni veikilai, me yacova sara na nomuni sa yacova yani na veivakarautaki ni Kalou kei na noda bula ena siga nikua. Vinaka vakalevu vei kemudou na ministry, na noda tiko o ira na lewe ni youth ena siga nikua, keimami sa vakavinavinaka tiko kina. Katolu ni vakavinavinaka sa gole tiko ki vei keda na lewe ni wasewase. E tabacakacaka ko Lautoka, tabacakacaka ko Natokowaqa, tabacakacaka ko Lautoka, tabacakacaka ko Waiyavi, Natabua. Na vakavinavinaka levu na veiqaravi ena loma ni macawa eda sa vakanadakuya, eda sa vakanadukuya oti oqo. Sega ni rawarawa. E tu lako na osooso me da na qarava yani ena loma ni vakacegicegi oqo. Ia eda tikica taucoko, eda vesuki taucoko tu ena veikacivi ni Kalou ki na noda bula. Au vakananuma tiko e dua na vosa a tukuna e dua na turaga ni valu ni Itali. Na nona vosa o koya, talaci ira mai na mataivalu ni Itali, nodra sa biubiu, nodra sa biubiu me ra lako yani ki na Desert Storm ena 1991. Vosa ko koya vei ira na nona sotia qai vaqo o koya, I quote, "The biggest sacrifice is who sacrifices his happiness to his comrades or someone else." Tukuna o koya na soli bula levu duadua na noda solia na ka eda marautaka me ra marau kina ko ira era gadreva tu na bula. Vakavinavinaka taucoko ki vei keda. Vinaka vakalevu na veiqaravi cecekia eda vakayacora tu mai na loma ni macawa. Au nuitaka ni ra marautaka o ira na luveda na nodra qaravi tu mai na loma ni macawa ena loma ni wasewase ko Lautoka. Vinaka vakalevu vei kemudou na kena veitacini vakaitalatala, na kena vatonaki ka tokoni tiko yani na veitavi eso era gagadre tu kina na loma ni wasewase. Sa mai cava na bogi ni siga nikua. Sa mai cava yani kina na veika eda vakayacora tu mai, eda marautaka kina ni cava vakavinaka ka qaravi vakavinaka sara na veika e vakanuinuitaki tu ki vei keda. Vei kemuni na luveda, vinaka vakalevu na vuli. Vinaka vakalevu na veika eda sa qarava rawa. Vinaka vakalevu na veika eda ciqociqo. Au nuitaka kina tiko na ka sa qai vo vei keda oqo, ni oti yani oqo, ni mataka, na siga tale ni ka tarava, eda lako yani ka matanataka na veika eda sa vulica rawa ena va na siga eda tiko kina na vuli oqo. Ni mani mai tiko kina turaga italatala ni vakalotutaki. Tiko kina na vuvale vakaitalatala, turaga italatala qase ni wasewase o Lautoka. Tiko kina ivavakoso lomani ena nodratou loma ni wasewase ko Lautoka mai tu cake. Me dua na vosa ni vakavinavinaka levu ki na vuvale veivakalotutaki, ka vaka kina na wasewase ko Lautoka, vaka kina na ministry ena siga nikua sa vakasaka tiko ya kina levu. Vinaka, sa keda iwiliwili ena imatai ni bogi e 503, na bogi e 684, bogi nikua sa 1032. Keda iwiliwili ena bogi oqo eda tiko. Kau sa vakabauta ni matakeba levu duadua beka na matakeba i Lautoka ena mua ni macawa oqo. Kau sa via cavuta na vakavinavinaka ena gauna oqo. Taumada au sa vakavinavinakataka na noda italatala qase. Au tukuna sara vakadodonu, au dua na italatala qase, au dau rerevaka tu i liu na italatala qase oqo. Na keba ni mataveitokani mai Vanua Levu mai Labasa. Niu dau raici ira toka, au sega ni rawa ni voleka vei ira. Au dau vaka au ririko, au rerevaki koya tu ni turaga levu. Ia au sa qai mai kila, kevaka e va tu oqo na italatala qase kece ni wasewase e Viti, sa bula, tubu, tete na lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Kaukauwa, sega tale ni dua na lotu ena tautauvata. Sa vakavinavinaka vei ira. Ni sa na italatala qase, vinaka vakalevu na veinuitaki. Ra sa sureti au na retreat, keirau sota ga ena gauna ni gunu ti. Vei ko lai cakeba tale i Lautoka. Au sa marau sara ga. Ia e tukuna mai na veinuitaki, kena ibalebale au a qarava vakavinaka noqu itavi ena yabaki sa oti. Sa baci gadrevi tale mai kina ena yabaki qo. Ia ka ga ni dua tu ga na yabaki, au toso ga dua na yabaki. Au sa toso vakarua noqu term ena veivakalotutaki, qo sa kavitu ni yabaki. Ena vakatau tale na veidigidigi ena yabaki qo, se au toso tale ena yabaki mai qo se sega. Ia au vakavinavinaka ga ni ra sa masu tiko na italatala qase ena bogi, me sa taura tiko ga o koya na iliuliu ni veivakalotutaki. Au sa nanuma tiko na masu ya, au sa vakabauta. Kau sa ciqoma tiko ni sa rogoca na Kalou. Ia, kemuni saka na italatala qase, vinaka saka vakalevu. Sa marautaka vakalevu na ituvatuva kei na nodratou curu mai na nodratou itokani, ratou mai qaravi tu na ministry ni youth qo. Sa ka levu sara noqu marau, na vakavinavinaka. Baleta niu a via kana, dou vakani au. Via vakaisulu, dou vakasulumi au. Niu a tiko vulagi, dou kauti au ki vale. Via gunu, vagunuvi au. Tu i valeniveivesu, lako yani sikovi au. Tu mai valenibula, lako yani raici au. Ra qai taro, gauna cava Turaga? Gauna ga o sa cakava kina vei ira na lalai qo, dou sa cakava vei au. Wasewase o Lautoka. Qo na ka levu eda cakava ena mua ni macawa qo. Eda cakava tiko vei Jisu. Kua ni raici iratou mai ya. Au raica na neimami noda tiko vata kece tiko qo. Au raici Jisu tiko vei iratou. Ni da sa vakani Jisu, o ratou na ministry ni youth, o ratou sa vakaisulutaki Jisu. Eratou sa kauti Jisu mai na street ki vei keda qo. Sa da marautaka vakalevu. Dua tale mada noda vakasausau i kea. Au dau veivakalotutaki valeniveivesu, kaya vei ira na ovisa, kemudou na ovisa, dou kua ni vosacataki ira tiko qo. Baleta o Jisu e tiko vata kei ira. Jisu e tiko vei ira. Au tiko valeniveivesu, dou mai sikovi au. Tou veivakalotutaki wavoki na 15 na valeniveivesu. Tiko valeniveivesu, dou mai sikovi au. Kena ibalebale o Jisu e tiko vata kei ira. Ni ko vosacataka e dua na kaivesu, o iko vosacataki Jisu. Ya na ka dina. Baleta ya na veilewai ena lai caka. Sega ni o veilewai ga nomu vosa ca kei na itovo ca. O na veilewai dua sara na kena itovo oqo. Ia au vakabauta sa na sega ni tarogi keda na Kalou mai lomalagi ena ka eda cakava ena bogi ni macawa oqo. Me na kaya mai, au a tiko mai na street ya, dou sega sara ni kauwaitaki au. Sa sega, baleta eda sa cakava ena yabaki qo. Sa nuitaka na wasewase Lautoka ni na toso, tomani tiko, kemudou na ministry youth, au sa vakabauta ni dou sa liga i Jisu Karisito vei ira oqo ena mua ni macawa oqo. Sa vakavinavinaka vei matai, Mrs Tuwai, vinaka vakalevu na kena mai qaravi tiko oqo kei kemudou kece tale vakalesilesi, sa vakavinavinaka. Ia na vakavinavinaka levu e lako tiko ga vua na nodatou italatala qase, Igaiga Re. Koya e dabe tiko sara mai muri, dau vakalailaitaki koya tu ga, sega ni dau via vakalevulevu koya. Vuni tiko mai muri ya. Sa qai lako tale mai qo na italatala mai na Tokawaqa. Vuni tale tiko ga mai ra ya. Sega ni via rairai mai. Ia, sa vakavinavinaka niu sa mai qarava rawa ni itavi. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Vakavinavinaka vei kemudou na itokani, na italatala, talatala i Waiyavi, talatala i Natabua, talatala i Natokawaqa, vinaka sara vakalevu nomudou veitokoni ena yakavi edaidai. Kena rawa ni cici na program qo. Kila na cava? O Viti sa na gadreva na program qo, baleta o ira na youth era lewe levu cake vei keda na qase. O ira na youth tu qo, o ira lewe levu cake mai vei keda na qase. Ia na program ni Lotu Wesele, vaka e cici tu ga vei ira na qase. Lailai vei ira qo. Ia au vakavinavinaka vei kemudou i Lautoka, dou sa vagolea na veiqaravi vei ira na itabagone. Vakavinavinaka vei kemudou na italatala, talatala daunivakasala, vinaka vakalevu veitokoni. Au sa vakavinavinaka vei kemuni kece na veitabacakacaka, kemudou na tuirara levu, kemuni na qase, na ivakatawa ena veivalenilotu kece sara, loma ni wasewase o Lautoka. Vinaka vakalevu na veiqaravi. Au sa tukuna vei iratou mai vale, au veiwali tiko vei iratou. O, sa qai dua macawa weekend vinaka, tou anapai, anakeke, anapai, anakeke. A dua na tiko vinaka. Tou jiva ga me totolo tale mai. Veitalia ga, qo sa na tau ga kina na ka e tukuni mai Vanua Levu. Sureti se maqa, ena lako ga yani. Ena yabaki lako mai, sureti se maqa. Ia, au via cavuta tiko na vakavinavinaka na veiqaravi levu. Lautoka, sa rawata ga o Lautoka. Lautoka ga e rawata. Da vakavinavinaka tiko kina ena yakavi edaidai, vinaka sara vakalevu. Noda irairai ni keba da mai vakacavara tiko ena yakavi edaidai vei kemuni kece. Veiqaravi na ministry ni youths, vinaka vakalevu. Kemuni na itubutubu, vinaka vakalevu ena veitokoni. Eda mai qarava rawa kina keba. Keitou sa na vakarau biubiu tale ni mataka. Tou na vuvale, e tou na toso lesu tale. Me keitou na vakarau tiko ga qo na lako i Ono. Lai veivakalotutaki sara e Ono. Ono sa veivuke tu qo e 30 yabaki sega ni bau lai caka tu kina keba. Me keitou sa na qai lako kina qo. Ono, tou lako tale ga i Nayau, tou lako tale mai Tubou. Ya na ituvatuva e tiko qo me tou lako kina. Mai veisautaki vakalailai o Rotuma, baleta keitou sa sureti tu i Rotuma me keitou lako. Kevaka me keitou a lako vakaiotaka, lako meu a sa vakaiotaka ga, au a sega ni tiko i ke. Keitou sa tu sara tu ga mai Rotuma qo, baleta lai vula dua na tu i kea. Mani veisautaka ga na ituvatuva, me keitou sa lako rawa mai ke, me keitou kua ni calata na lako mai ke, ni bera ni keitou qai lako i Rotuma na vula o June kei na Julai. Au sa cavuta tiko ga na vakavinavinaka vei kemuni kece. Kemuni na lewe ni keba. Na noqu vakavinavinaka levu vei kemuni. Au dau caka keba vakalevu. Ia au sa marautaka nomuni vakarorogo ena gauna ni veiau au mai caka vuli vei kemuni. Sa marautaka sara ga. Totoka vei au na irairai ni keba. Cavuta tiko na vakavinavinaka. Kemudou na kena komiti, vinaka vakalevu. Au sa vosa balavu. Baleta sa oti ga qo keitou sa sega ni vosa tale ke, keitou sa lako. Wasewase Lautoka, keitou sega soti ni mai veivakalotutaki, au sa marautaka. Keitou sa lako tiko mai vei ira qo. O ira ga qo meda taketetaki ira tiko ena gauna qo, mera qaravi tiko ena noda loma ni lotu. Sa cavuti ga na vakavinavinaka, keitou marautaka ni keitou sa yaco rawa mai me tou mai veiqaravi. Vinaka sara vakalevu na italatala qase, vinaka sara vakalevu. Sa masu Ni na vakalougatataka tiko na wasewase Lautoka na noda Kalou levu. Ena veigauna sa tu ki liu, ena cecebu ena nona drotini, tete na matanitu ni Kalou. Ni na kalougata na itabagone ena veisiga ni mataka, veika kece ena vakarautaka na Kalou vei kemuni. Au mai tauca tiko ga e dua na vosa meu dolea kina na vosa ni vakavinavinaka ena yakavi nikua, sa vaka saka ya na kena levu. Sa tini tale ga na noda lotu vinaka ena yakavi nikua. 3:43. Me sa tiko ga kei keda ni da sa tawase tu na loloma i Jiova ko Tamada na Kalou. Sere ya, 343, sa na oti na sere, au na qai sureta na noda italatala qase lomani, sa na mai tinia vei keda na noda keba ena yakavi edaidai. Se bera ni da tu cake, au vakavinavinaka na sakaramede mai qaravi nikua. Sakaramede. O ratou mai Lautoka, o ratou na marama mai Lautoka, au vakavinavinakataki kemudou. Nomudou mai qarava na sakaramede. Le 400 oqo. E sini 15 na miniti, sa ra vakayakavi ni turaga kece. Vakavinavinaka na kena vakarautaki mai na madrai, na waini. Era sa vakayagataka tale ga, ra qai lako yani qo, sa veitokani kei Jisu. Era sa rawata na kaukauwa, tu vata kei Jisu, ni ra mai vakani ka vagunuvi. Au cavuta na vakavinavinaka vei kemuni. Da tu cake, sa da laga sere vua na Kalou. Na butotoka na vuravura, era vakacegu na veika bula kece ga. Na voqa tiko ga na nomuni vosa ena loma ni koro levu oqo Lautoka. Na vosa ena sega ni tale wale, ena dau vakayacora ga na veika kece ga e sa talai kina. Sa vakarau na veitalatala, na ilakolako yani ki Suva, na ilakolako na veitabacakacaka. Me lai tomani tale na itavi, na ilakolako balavu sara ki na wasewase o Lau. Keimami yalo vakacegu na Turaga ena rarama ni ulutaga levu sa ra golevi kina na itabagone. Ena loma saka ni yabaki oqo, sa rauti au ga na noqu Jisu. Sa dina na vosa talei koya, me vaka ni a kaya ni bera na nomuni lako cake ki lomalagi. Dou kila, au na tiko vata kei kemudou ka yacova na ivakataotioti kei vuravura. Keimami sa kerea saka tiko kina na nomuni loloma levu na Kalou, na loloma ni Luvemuni o Jisu Karisito. Vakacegu na Kalou na Yalo Tabu, me nodratou na tabana ni tabagone na neimami matanitu, me nodratou tiko na vuvale veivakalotutaki, Lotu Wesele e Viti kei Rotuma, na Masu Ga Ministry, na wasewase Lautoka, ena bogi vinaka edaidai, kei na vo ni neimami bula kece ga. Kevaka keimami sa sega ni sota i ke, keimami qai sota yani ki na itikotiko mai lomalagi, ka me kakua sara ga ni mudu. Emeni, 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 Jisu, emeni, emeni. Tou laga mada ga na gone, na sere tou dau veitalatala mai kina ena veivanua. Me tou laga vei keda na Jerusalem. Jerusalem. Io! John saw the city that could not be hid. John saw the city. Oh, yes, he did. John caught a glimpse of golden throne. Tell me all about it. Go right on. Around the throne he saw the crystal sea. There's got to be more. What will it be? I want to go to the city he saw near Jerusalem. Jerusalem, I want to walk the streets that are golden. And I want to run where the angels have Jerusalem, I want to rest on the banks of your river. In that city, the city of God. John saw the Lion lay down by the Lamb. I want to know everything about that land. John saw the day but did not see night. The Lamb of God, well, he must be the light. And he saw the saint who sit the great I Am. Cried, worthy, worthy is the Lamb. I want to go to the city he saw near Jerusalem. Jerusalem, I want to walk your streets that are golden. And I want to run where the angels Jerusalem, I want to rest on the banks of your river. In that city, city of God. Jerusalem, Jerusalem, sing for the night is over. Hosanna in the highest. Hosanna forever. Forevermore. Jerusalem, I want to walk your streets that are golden. And I want to run where the angels have trod. Jerusalem, I want to rest on the banks of your river. In that city,